Motho ke gomogela ka boitumelo madume bothwetso la ke mo Morgan lekgetho mogagabe o la duma ka mmino wa gagwe mo Afrika Borwa le ka ko United States ka ko Washington DC ka ko White House o la opela batho ke bua ka the former president ba ileng ba tshwana le bo George Bush mme o sila lefatshe le ka kwano mme a ntsha dipina tsa gagwe tse di tlisang seabe se segolo mo re Tito mo Afrika Borwa mothwetso ke bua ka kgaitsedi ya ka ileng Whitney Houston ba re I always love you rata motho wa gago mo rate thata mo lebeletse mo matlhong a gagwe o mo lebetse wa tswa ke go rata rati I love you so much a ko butle mo re Tito ke ke rata ka bokgwa mo tlanka teng ga motabogela ga ba tabogelana ba ratana ka bokgo oh what a sensational what a passion kiss oh sensational ba tla ba bitsa jalo station so se reditse mothwetso se tla ba kontinenteng ya Afrika nna ke bua Morgan lekgetho mogagabe pina monate what a sensational ga se di obe rekile thata ga mogo le re Kevin Costner ke ba bangwe ba ile ba bua emotional speech in full at Whitney Houston funeral ga beiwa ka 2012 mme o ile a se lefatshe le ka kwano ka lesome le bongwe e leng February tlhakole mme ga e bua ka puo ya tlhapi e re rest in peace and sing with angels ke ba tswa bitswe ke re Kevin Costner ba re Whitney Houston August 9 1963 February 11 2012 ke gasi ya lefatshe le ka kwano re tla ba gopola will always love you thank you for sharing your amazing gift oh you will be missed re tla go gopola thata me Kevin Costner ba bua re thank you for caring about her taking time to get to know her for your loving words a bua ka borepana ka puo tsa tlhapi ba re it was wonderful remarks ba tla ba bitsa jalo nna ke bua Morgan lekgetho mo gagabe re ithutile gore o le motho mo lefatshe le ka kwano go na le mo o tlo fitlang gone gore wa tseba go feleletswe o feletswe mo a 0 point mo e leng go tshwantse bolele batho mo bofelo ba letse sore se ke ile mo lefatshe le ka ke berekile tsotlhe se ke nang natso this world is not my home o tla ba bua mantswe a Krista bua ka bofelo ba letsatsi this world is not my home ke moeti mo lefatshe le ka kwano